Esimu ninza kugiza hati eki munaize kukora elayini zanyu mugwe muzikwate muzihandiikise omu ndangamuntu zanyu mureke kuguma muteganisa. Aha Mister Life. Wakireeba? Mister Life. Mister Life. Enanka hati layini egyo ku orikuba ogihandikiise omu maziina gaawe n'enki ekikuyamba in case yaamara kubura nibareka kugifuna kwonka hatari okugira ngu ogihandiikise omu maziina g'abandi. Ka mbe nkurekye mbanze ngambe n'ogu nindeeba nanyeta haza nindahuka ninza aha murimo. Mister Life wasiiba ota? Ndi aho bambe haza nindahuka ninza aha murimo. Hati haine eki nanyenda ngu onyambe. Noreeba mbaire ninkwatagana na muka boss munonga, mbaire ninkoragana na muka boss haza tukukorengana aha simu. Hati noreeba iwe nokora omu by'amasimu. Nokimanya ninkora omu Ankole nanka network. Hatiiya boss nayenda kuteera omu kitongore ekyanyu, nayenda kuteerayo. Atyo naateera batakumukwata, nayenda ngu ababuuze nooha omuntu arikukurabira aha simu kukwana omukazi weye. Hati niinyenda ku baraabe bakuteereire, niinyenda onyambe amazima ku baraabe bakuteereire, bateera omu kitongore abe ariiwe waagikwata. Esimu ye neerekana 98. Bishatu 98. Onyambe ogire nk'oku wangiriraho aho obubuzabuza kugira ngu atakaakyenga, yaakyenga naaza kumbinga aha murimo. Wakyenga Mister Life. Eh, kare ninza kugyezaho ninkikora kandi nabwo ninza kukora network abantu abantu ni baingi abakwenda obuhereza ninza kukikuyamba ninkikora Kare. Eh. Webare mazima. Kare bambi. Kwonka hoona Kyakabaare, Kyakabaare nyowe kanshobeirwe. Kyakabaare nyowe kangwereirwe akagwa imwe Ruhanga. Akagwa kata? Omukazi wangye ogu ka nayenda kwija kundema. Omukazi ka niwe kuzikutandika nizikashanga nkamwendaho mpurira ngu yaanaruga okwo omu buduuka obu obu obuju obu obw'okwo obw'omu butawuni okwo. Ngu niyo agumire naaruga nk'okwe nk'okwe ekanyima ngu niyo arikuruga. Nkigira oku naamu oku yaahika ahangye nga hati ahu mumanyire. Ku arikwija yaatandika naahika aha ku turikuba turi okwo omu kitabo. Hariho ahu ndikuba nk'omuze ahu ndikukomera nimba nimpamanya. Ohuriire? Hati ija ku yaagiire kwija nshanga haine ohingwizeho. Haine owaagiireyo nkashanga ahingwizeho. Mubuuze ku naamubuurize nkaba nimugyendaho mpora omu bigyere ndikwenda ngu mubuuze ku naamuhikire enyima mpurira ariyo naateera esimu, ku yaateire esimu mubuuze. Beitu hoona obu ka nimpurira oriyo noogambira aha simu, ka nimpurira orikugamba ati bebi, ati mbwenu shi ati bebi ka naaniinyeta ogwo omwana waitu owaatu. Nti hoona shi mpurira kandi kandi ogu waanoyeta switi, ou waanoyeta switi ogu we n'oha? Ati mm ati kandi sweet sweet yarugahi ati kana ati kantagamba nti iwe mukazi we tinonda kundetera ekizibu tinatarikuhurira aho oyekiikire aho orikuguma nogamba ngu hanu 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 ngu hanu oba ni hanu oba ni hanu tindakuhuriire gye ati mm ati hoona shi iwe torashomire ati okaguma n'obutashoma ati waguma n'obukafiire ati kanimba nintuma obwoki Tibaitu mukazi we. Mbwenu ningira nti hoona, nti hoona omukazi ogu kandi nibarabira aha simu, nibarabira aha simu aho. Mbwenu ningira nti reka, reka nkiteere, reka nteere ekitongore ekya Nkore Network. Hati ku nteerayo, omwanya gw'okugira ngu bangambire bangambire orikunkwanira omukazi, baguma nibangira ngu kasitoma waitu omurungi, kasitoma waitu omurungi. Nibaguma nibangira nti kandi niinyenda orikunkwanira omukazi ngu kasitoma waitu omurungi, kasitoma mbwenu tindikumanya tindikumanya kyakabaare oku waakubaasa kumpeereza amagyezi gakwata omuntu ogwo. Nangwa nkamukwataho nta omu ngaro zangye nkamworeka ku eki naakumukora. Nooba nooteera nkahe? Nimba ninteera okwo omu kitongore eki ekya Ankole Network. Niho ndikuteera ndikwenda ngu bangambire orikunkwanira omukazi ahakuba nibarabira aha simu aho niho barikugaaniirira akaguma naamugambira kibateerera bakaguma nibamubuzabuza. Kyakabare. Reero shi kitongore nibakugambira. Niinyenda ngu bangambire omukazi ku arikuza kugaaniira n'orikumukwana niho barikurabira. Bariyo nibabimanya, nibabimanya. Mbwenu hati kyakabare, kyakabare noona ngu nkore ki? Nooreeba ebintu ebyo, ebintu ebyo, ebintu ebyo bari abantu nibaba nibabimanyira kimwe nibyo baashomire. N'omwana wangye ogwo, ogwo mwana owangye Rutembana nibyo nibyo naabaire niinyenda ngu ashome kwonka kandi yaita okugyenda oku yaagyenzire nawe akaza okwo akaza omu by'obushaho akaza kwega oku barikushara abantu bakabaihamu endwara z'omunda bakazinaga hariya. Mbwenu nkore ki kyakabaare? Hati reka nkuhe enamba ei oraateereho. Gimpe kishaija, shoka waaba wantambira ebyo, gimpe, gimpe. Ina munaana, ina munaana, ina munaana. Ina munaana. Emirundi ebiri. Ebyo byona naamubona, ebyo byona naija kumubona omushaija ogu. Haza hanu noshusha oti tihaine netiwaaka. Netiwaaka reka reka nze hariya oba ntembe omuti oba ntemba ki. Reka ngirondere aho. Nangwa shi, nangwa shi Mister Life kaba akataba ariwe yaagikwata. Ataba ariwe yaagikwata. Baitu hoona yo netuwaaka natuwaaka katarikurabamu baitu aka nikaija kuteera aka nikateera aka nikazayo kaninkabiinga nkazayo kakanga kakaguma nikatsyamuka nikatsyamuka kyakabaye tompeereza esimu egi erikuteera ekahingura aha ekagyenda aka kaninkateera kakihika kyakabunga hariya kakatomera orushozi kakagaruka aha mpeereza egi erikuhingura aha ekampikira kuriya ekangambira ebi ndikwenda. Gira oti nteerere hwaho ogira oku wamuteerera teera tureebe oku twaza kugamba. Egi niyo erikuhinguraho ekaza reeba akakoni nobu hanu nikenda nkanguma omu nshaho. Reka reka ndonde reka nyemerere aha obundi nkabona netiwaaka. Weena ninkora weena mpurira naara n'obu ntari aha murimo kampani neeyanga ensindikire amasimu g'okukora. Twakwakira Ankole netiwaaka okwenda kumanya ebikukwata aha simu yaawe yimata emwe, okwenda kubaransinga Esimu yaawe imata ibiri. Okwenda kuma okwenda kufuna omukazi w'okuswera imata isatu. Okwenda kumanya omukazi ou nibamukwana imata ina. Reka nyimate ina. Ina nizo niho barikunkwanira omukazi. Ina. Aha. Eh, nogamba nogamba na Mister Life Kabaka ningamba n'oha? Nogamba n'amashweko, nogamba n'amashweko. Aha, nkuyambe ki? Hati eki ndikwenda ngu onyambe, nibankwandira omukazi. Kandi abarikunkwandira omukazi nibarabira aha simu aha niyo barikuraba. Mbwenu niinyenda ngu onyambe ongambire nooha ogwo orikunkwandira omukazi, akaguma nankwandira omukazi nankwandira omukazi barikurabira aha beesherekireho. Hoona tokasanga n'ogwo omuriisa wa masweka ou yaanangamba akasheeshe kandi. Hati reka mbanze ncekinge omu kompyuta mbanze ndeebe akukwana omukazi. Ku oraabe nookikyekinga kikyekinge, niinyenda ngu omumanye ogwo orikuza aha akaza kunkwanda omukazi. Nindeeba omu kompyuta nindeeba akukwana omukazi nindeeba abe na akukwana omukazi bamweta Kwesiga. Nibamweta oha? Ndeeba aha kompyuta yandeetera amaziina Kwesiga niwe akukwana omukazi. Nibamweta Kwesiga niwe arikunkwanda omukazi? Ego. Naaza kugira nti obundi hagira eki mwamukora. Nikwesiga. Iwe? Bariya barikwesiga murigyeho. Nikwesiga mbwenu esimu ye sitakagiburokinga. Aha mutakamuburokingira esimu ye. Iwe Eh, twa- twa- twagira nti tumuburokinge tukuhe ebikumukwata oize omukwate. Reka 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 reka. Kariya barikwesiga murigyeho. Murigyeho ohureire. Ohureire. Nosha oti yagiiheho. Toora. Nosha ngu nikwesiga kwesigana. Abakwesiga mbere namureebire. Ngaha ndi kamumaisha mbwenu. Hariya hariya nagamba busha. Nosha oti nikwesiga kwesiga kwonka kwesiga kwe. Kwonka hoona nikwesiga. Kwesiga hoona ka ori omushaija orikunkwanda omukazi ka ka aine obuhanu. Kwesiga ka nti ka ninkamanya ka ka nikaingana kati. Kandi ori orikunkwanda omukazi ka ninshanga ahingwizeho ka ka aine akantu karikwingana kati. Ori omushaija aine obuhanu aine obuhanu.